Nō reira, kei ngā pou tokomanawa o ngā whare whakairinga kōrero o te motu tēnā koutou katoa. E noho mātāmua ana te āpōpōtanga o te reo Māori ki te ahurei o Toitū Te Reo, te taumata reo Māori ā-motu kei Heretaunga e tū ana i tēnei wā nei. Kei te rere te karanga i ngā pou o te reo Māori i ngā mātanga o te reo Māori kia kaha ake te aronui ki te āhua o tā tātou whakaako i te reo ki ngā whakatipuranga a ngā rā o āpōpō. Tēnei ka whakawhiti atu nei ki tā tātou tangata kei Heretaunga e whanga mai ana i tēnei wā nei arā, ki a Rāniera Harrison e hoa, he ai ki a Tangaroa Piriwhare, tokomaha kua tae atu ki tēnā hui, nē? Āe tika tērā Scotty, kei te kite mai koe, arā te mātotoru o te tangata kua haramai ki te rangi tuarua o Toitū Te Reo, anei e kite mai ana, e rongo mai ana i te reo waiata, te reo o Tīpene, kaipao rongonui o konei o Te Matau-a-Māui. Me te aha, ehara i te mea kua pau i konei te hau o te wānanga, kai roto rā ngā wānanga e haere tonu ana, ko te tino wānanga i tēnei, i tēnei rā, ka pēhea rā tā tātou whāngai te mauri o tēnei taonga ki ā tātou tamariki? Whakamāori i tērā momo. Penupenuhia ana rānei te mārō kē rānei o te kai? Whai kia tata eke. Pēhea hoki e tika ai te whāngaitia o tō tātou reo, a haere ake nei? Ko te tohu pai, pēnā anō i te whāngai i te tamariki, ki te rāoa te tamariki, ā, ua mōhio koe kei raru tērā. E, koirā te urupounamu e rere nei i te rangi tuarua o Toitū Te Reo i Heretaunga. Ā, kei waenganui i te mātinitini whākina mai ana te kura o te wānanga mō te anamata. o te kaupapa. Ko tētahi rauemi tino rawe rawa atu ko te pānui pukapuka, ko te pānui tuhinga, ā, e kitea ai ngā whakaaro rerekē o te kaituhi, ngā kupu tini e hāngai ana ki ngā horopaki tini. Kei, he nui ngā hua kei roto i tērā. He whakahau nā ētahi i te rāngai whakarauora reo Māori e whakapau kaha ana. E, me mataara ake anō tātou ki te āhua o tā tātou whāngai i te reo. ki ngā whakatupuranga. Ko te oranga tonutanga o te reo kei te kāinga hāunga anō ngā kura kaupapa, ai ngā kura kaupapa, engari ko te ao i ēnei rangi pū anō, me mātau koe ki tō ao, tō ao Pākehā me tō ao Māori. E ai ki ngā tatauranga ā-motu o te wā, kei te takiwa o te 20 paeheneti noiho o te iwi Māori e kaha ana ki te kōrero i te reo. Kāore i pai. He tatauranga tērā e whakaheke werawera nui nei tēnei hunga kia pakari ake ai a tātou tamariki. He taima hanga pakeke ēnei taima. E noho nei te ao Māori i roto i ētahi pakeketanga, engari te putanga iho ki te hui pēnei, ka kite ake e i te oranga tonutanga o tō tātou tuakiri, otirā te wāriu, te hua o te reo Māori, i reira ka whakapiki i te mana o te tangata. Ā, me te aha e ai ki ētahi, koi rere i a tātou ngā mātaratara mō te reo. Mōhio kē ake ana. Engari kē, me āta napinapi kia puta tonu ai te pārekareka. Te hunga e hiakai ana ki ērā, te āta penupenu i ngā kai mō ngā tamariki, mō ngā mokopuna me ngā pakeke, kāre anō kia pakari ō rātou korokoro me ō rātou niho ki te kai i te kai mārō. Kia tāngutungutu tonu te tuara o te reo Māori, ki konei toitū tonu mai ai tō tātou reo. Raniera Harrison, Te Karere.